Крыму продолжается конкурс чтецов Эзана. На днях отборочный тур прошел в городе Саки. Ezan oquğanda eyecan olmamaq kerek, perejivaniye. Çünki perejivaniye oldımı, eyecan, insannıñ nefesi kesile. Oquycaq o ezanı oquyamay kerekli kibi. Onıñ içün perejivaniye ne должно быть, doğrusı balalar? Perejivat ne должны, потому что у вас дыхание нарушится. Среди учащихся по трем категориям жюри назвало лучшими чтецами Эзана Эдема Мустафаева, которому 12 лет, Беляла Ситарова, 10 лет, Ридвана Джипарова, 59 лет, и Сервира Джилялова, которому 41 год. Отборочный тур проходит в марте-апреле до священного месяца Рамазан включительно. Финал конкурса состоится после окончания месяца Рамазан. Лучших чтецов Эзана определит компетентное жюри. Победители ждут дипломы и памятные подарки от спонсоров мероприятия. Bugün Saq şeerinde diniy idaremizniñ adından ezan yarışmasını keçirdik. Kerçekten pek quvandıq, pek böyle eyecanlandıq. Böyle yaş balalarımızın güzel bir şekilde ezanı oqumaları, icra etmeleri bizleri pek quvandıra. İnşallah, demek ki, yañı nesillerimiz bizim bütün qıymetlerimizge saip çıqacaqlar. Bu meselede bizge yardımcı olğan, tabi ki, bütün ocalarğa men diniy idaremiz adından şükranlarımı bildirmek isteyim. Mına menim yanımda turğan Mesur oca da söz berip, hususan mında Saq rayonında böyle bayağı işler becergen ocamızğa söz bermek isteyim. Sağ oluñız, Raim ocam. Men birinciden teşekkürler bildirmege isteyim diniy idarege, ocalarımızğa. Sağ olsunlar, keldiler, böyle güzel bir merasim keçirdik. Er kes begendi. Ebet, bu yerdeki balaçıqlar, bu yerdeki cemaatımız bir kere daa körgen oldılar, işitken oldılar güzel ezan seslerini, ezannıñ manasını. Allahu Teala epimizge yardımcı olsun kerçekten. Allahu Teala halqımızğa, işte, milletimizge muvafaqiyetler nasip etsin, inşallah. Kerçekten Qırımda böyle güzel ezan sesleri, ibadetlerimiz, camilerimiz böyle maneviy bir şekilde tolu olsun, inşallah.